Perlu ipebetehken kami maka baik ndai suari ndai gotong royong bage pe berngi enda, enda ilakoken oleh PHT, Persekutuan Hamba-hamba Tuhan. Jadi labo sada gereja, tapi PHT enda gabungan kira-kira 30 macam gereja gitu, si ersada untuk erban usur ija-ija, ya, kebaktian-kebaktian sekalian, untuk sada arih kami gelah idah kalak bahwa situhuna gereja enda sada. Lebe si pertama. Jage uga carana gelah banci gereja-gereja enda radu ras ngawal taneh Karo enda, ya, gelah taneh Karo enda tetap menjadi sada ingan i ja gelar Tuhan ipeganjang, imuliaken, gelah taneh Karo enda tetap min jadi sada kabupaten i ja kalak kerina erkiniteken man Tuhan Yesus sebagai Tuhan ras Juru Selamatna. Jadi, kami jenda idah pendeta-pendeta enda macam-macam, macam-macam gerejana, janah kebetulan i bas masa genduari enda aku lebe sementara jadi ketua, ya, mungkin piga-piga minggu nari, arih-arih kari kami sebab enggo ndekah sitik bage. Jadi enggo mungkin harus pensiun. Tapi em sitik komentar gelah ula keri, ise nge ndia si erban KKR ya tendu, ndai tersinget kepala desa, usur singetkenna, Giki. Giki enda salah sada anggota i bas PHT. Jadi erkiteken iban i rumah Kabanjahe enda, ia jadi tuan rumah bage. Tapi adi bas kuta si deban bermacam-macam. Sebab kami kerina tergabung i bas piga-piga puluh macam gereja si tiap bulan kami, sebulan sekali pulung, oke, untuk arih-arih, ercakap-cakap, ertoto, ras ngelakoken piga-piga perkara. Tujunna sada ngenca, labo gelah uga maju gereja kami lang, tapi tujun si paling utama uga jadiken kalak Karo enda kerina jadi kalak si erkiniteken man Tuhan Yesus. Gereja apai pe gerejana la masalah, asal ia erkiniteken man Tuhan Yesus. Ya, enda kira-kira pengantar sitik sebelum aku nehken kata Dibata. Aku gelarku Dapet. Aku Berastagi nari, merga aku Surbakti, bebere Tarigan. Gelah metehndu, ise nge si ngerana, labo enda i Jakarta nari lang, ndeher je Berastagi nari. Ya. Aku melalang jenda kade-kadeku situhuna. Ya. I bas kata Dibata ikataken bagenda. Lit sekalak kalak bayak. Ban bayakna ia kerina gudang-gudangna enggo dem alu ulik sinuan-sinuanna. Maka reh nina, "O tendingku, malem kal atendu, puas kal atendu. Nin min uga buena barang-barangndu e, nin min gudang-gudangndu enggo dem, kai ndia si harus kuban, maka enda si kuban," nina. "Kutambahi tole gudangku. Terbuen gudangku, gelah terbuen ertaku." Maka reh nina kata Dibata, "O motu." Biasa adi kalak bayak labo motu, ma bage? Adi kalak bayak biasa kalak jago e. Tapi nina kata Dibata, "O motu." "Sendah kubuat kesahmu bas engko nari, man kadem kerina e," nina. Makana motu nina Dibata, tentu lit e si salah. Em ateku bas berngi enda si umputi terbagesen, i bas buku Epesus pasal 5, mulai ayat 15 nina bagenda. Mulai ayat 15. Kerna e, perdatekenlah alu metenget uga kam nggeluh. Ula bagi kalak si motu, tapi bagi kalak si pentar. Pergunakenlah paksa si lit, kerna wari-wari enda jahat. Sebab e, ula kam motu, tapi usahakenlah gelah itehndu kai kin peraten Dibata. Kata Dibata enda ngatakenca, "Perdatekenlah alu metenget uga kam nggeluh." Perdateken alu metenget uga kam nggeluh. Maka bage nina kata Dibata, erkiteken melala jelma, ia nggeluh enda labo perdatekenna alu metenget. Nggeluh-nggeluh nge ia, tapi labo metenget. Banci aku nungkun? Banci? Man kadaindu nggeluh? Lau angkandu pe man kadaindu kam nggeluh. Melala jelma i doni enda bage, lau angkana man kadaina nggeluh. Lit deba jelma nina bagenda, "Aku nggeluh gelah man, si penting nakal man, gua-gua gelah man," jadi ia nggeluh guna man. Tapi lit deba jelma man guna nggeluh. Apai kam e, nggeluh guna man tah man guna nggeluh? Lit nande-nande tukurna beras enggo. "Man kadaindu nukur beras, bibi?" ning kalak, "Ia gelah man." "Man kadaindu man?" "Ia gelah sehat." Ia gelah sehat. "Man kadaindu sehat?" "Gelah ku juma." "Man kadaindu ku juma?" "Gelah nuan-nuan." "Man kadaindu nuan-nuan?" "Gelah dat sen." "Man kadaindu sen?" "Gelah nukur beras." "Man kadaindu nukur beras?" "Gelah man." "Man kadaindu man?" "Gelah megegeh." "Man kadaindu megegeh?" "Gelah ku juma." "Man kadaindu ku juma?" "Gelah nuan-nuan." "Man kadaindu nuan-nuan?" "Gelah dat sen." "Man kadaindu sen?" "Gelah nukur beras." "Man kadaindu nukur beras?" "Gelah man." "Man kadaindu man?" "Gelah megegeh." "Man kadaindu megegeh?" "Gelah ku juma." "Man kadaindu ku juma?" "Gelah nuan-nuan." "Man kadaindu nuan-nuan?" "Gelah dat sen." "Man kadaindu sen?" "Gelah nukur beras." Kira-kira jelma si bage kai kap tujunna nggeluh? La jelas kai tujunna nggeluh. Em, kalak bayak si kuturiken ndai, lau angkana kai tujunna nggeluh. Adi bayak aku, jore kal aku, la nge tentu. Kam kalak Karo tah la? Kalak Karo, tentu lit kuan-kuan kalak Karo, seh sura-sura. Adi seh sura-sura pe turah si manggel, apai denga ka adi la seh? Apai kam pangen, seh tah la seh? Jadi la kam, eh? Apai kam pangen, seh sura-sura tah la seh? Hah? Seh, seh sura-sura? Turah si manggel. E maka kutotoken melala si nanggelndu. Sebab merit kam seh sura-surandu. Tapi la angkana bagi kalak bayak si oge kita ndai, la angkana. Kai si iukurkenna? Uga gelah melala sen. Kai si iukurkenna? Gelah meleng juma. Kai si iukurkenna? Gelah melala ulih pendahinku. Lit sada hal si ilupakenna. La ingetna bahwa jelma enda lit dua bagian kegeluhenna, sada kegeluhen jasmani, sada kegeluhen rohani. Sada kegeluhen perdagingen, sada kegeluhen pertendin. Kita beda ras rubia-rubia. Adi manuk igeleh ia enggo dung, sebab ia la lit kegeluhen pertendinna. Tapi adi manusia enggo mate, ia langa dung, sebab kai? Adi gia kulana mate, tendina e nggeluh lalap. La pe ia kalak Kristen tek nge, e kap maka maun-maun aku adi umpamana, lit kalak mate, aku mimpinca seh kuburen. Lit kang kuidah piga-piga kiam ia kuburen si deban e, tamana je isapken bulang nina. Bas kuburen ndai. Lit ka deba babana kacimpa ku kuburen. Pancimpa e nina. Aku la membahas tentang si e, tapi maksudku bagenda. Paling tidak bas kinitekenna tek nge ia, nggeluh denga ia, bage. Amin nge situhuna ia enggo tanamken. Umumna bage, janah e cocok denga nge ras kata Dibata si ngatakenca kematen daging e la menutup kegeluhen manusia. Manusia enda selain kegeluhen jasmani, lit kegeluhen pertendinna, lit kegeluhen rohanina. Janahna uga maka jelma ndai ikataken mautu, sebab mekatep kal perhatianta untuk jasmani ras rohanita e la seimbang. Asa kai dekahna kita nggeluh i doni enda? Hah? Adi kata Dibata katakenca 70. Adi megegeh ia, 80. Adi nggo lit jelma sampai waktu ia metua, enggo umurna 100 tahun. Ih, ih, cawir kal metua. Ih, cawir kal metua. Sebab 100 tahun ninna. Kenca 100 tahun, mate, ma bage? Mericuh kam 100 tahun umurndu? Hah? Aku lang. Aku 2 tahun nah nari kok. 100 tahun mate. Kenca mate ku ja ia? Oi. Ku ja ia? Ku kegeluhen si rasa lalap. Rasa lalap e i surga pe rasa lalap, i neraka pe rasa lalap. Lawes ia ku geluhen ku si rasa lalap. Kusungkun kam, kusungkun kam. Ma banci aku nungkun? Apai perlun kegeluhen si 100 tahun asangken si rasa lalap? Asa kai kin dekahna si rasa lalap e? Hah? Lalap. La lit tampukna. Bicara 5 tahun nari, bicara 5 tahun sekali, lit perik tagukna. Taneh sitik bas Deleng Sinabuna, jadi dabuhkenna ku jenda. 5 tahun nari ka tagukna sitik dabuhkenna ku jenda. 5 tahun nari ka tagukna sitik dabuhkenna ku jenda. Enggo ia mate, anakna neruskenca, 5 tahun tagukna sitik dabuhkenna ku jenda. Enggo ia mate, kempuna ka terus. Enggo demo pindah Deleng Sinabuna ku rumah Kabanjahe enda, langa tibarang pe rasa lalap ndai. Jadi adi bandingken si 100 tahun ras si rasa lalap, maka seri ras bandingken sentaktak lau ras buena lau bas lawit. La terbandingken. Adi bage nande bapangku, apai dage pentingen si 100 tahun tah si rasa lalap? Si rasa lalap, ma bage? Ma payo nge? Aku sungkun dage kam, apai dage usuren ukurkenndu, si 100 tahun tah si rasa lalap? Menda kam erpagi-pagi, kai ukurkenndu, si 100 tahun tah si rasa lalap? La sebanding perhatianta terhadap kegeluhen si kentisik enda ras si rasa lalap. Igelari ndai bas kata Dibata ndai, "Oh, mutu," nina. Adi untuk daging, apai kam ndai sada wari enda la ngeridi angkatanndu coba? Lo kuda lit si angkatan. Untuk daging e, ridi kita. Sekali sada wari. Man-man dua kali. Aku hari Minggu ndai ban empat kali kebaktian, telu kali aku ridi untuk memperhatikan daging enda. Apai kam sada wari enda langa man? Kerina nuan, piga kali kam enggo man? Dua kali, telu kali, kai maka man untuk keperlun daging enda? Apai kam lit bas bukndu, lit je kai tah, tah kep lah, tah Kai tah bendo, tah kai, lit kuda, lit iba, tutupina takalna, kai macam-macam. Untuk kai kerina? Untuk jasmani. Apai kam jenda enggo pe ibereken Dibata bulu mata e mejile bage idek-dek kerina ban aku das. Untuk kai kerina? Jasmani. Labo mata ngenca, igung pe. Si pake kang minak wangi, cek, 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 man kai? Gelah merim akap igung e, kai e? Jasmani. Jadi sikat gigi kang kita, ser, ser, ser. Untuk kai kerina? Untuk jasmani. Ridi kita si tukur kang sabun. Untuk kai? Jasmani. Aku muat berkat dai, kuguntingi kang sidu-siduku. Kai e? Jasmani. Dai baya kutekina kang, dai nai pe. Kai e kerina? Jasmani. Kerina si perdateken das nari, seh ku teruh si perdateken kerina untuk jasmani, untuk rohani gua. Padahal ninta ndai rohani e lebih penting, rohani e rasa lalap. E maka firman Tuhan ndai ngatakenca, perdiateken uga carandu nggeluh. I bas bahasa aslina, bahasa Yunani, bahasa Gerika. Adi padan si mbaru e itulis bas bahasa Gerika, Yunani, adi padan si ndekah itulis bas bahasa Ibrani. Kata nggeluh e lit dua macam. Sada ipake perkataan bios. Bios e ertina bagenda, nggeluh-nggeluh nge ia la lit oratna. Nggeluh pe ia, la akap kalak e terakap, mate pe ia, la lit kalak tangis. Selain anak ndeharana. Bios, nggeluh. Bas kata bios e nari me maka muncul kata bioskop. Erkai kita ku bioskop nonton, nonton kai? Nonton gambar hidup. Gundari film ninta, lang bagenda gambar hidup. Nggeluh gambarna. Nggeluh tah lang gambar ah ndai? Nggeluh, bios. Oratna kai? Lawes umpamana nonton kita ku bioskop. Erkai nonton gambar hidup, bios. Kai bedana bioskop ras gereja? Adi gereja kolekte pudin, adi bioskop kolekte lebe. Reken lebih kolekte, ah. Reken karcis, kan masuk kita gua nonton bioskop. Kebetulan filmna film India. Bintang filmna Amitabh Bachchan. Masuk anak muda, rende ia. Dil deko deko, dil deko deko, dil deko deko, dil. Wah, kita pe goyang kita. Iya, sor. Cireng tawa kita. Meriah nari nge ateta. Jadi, rende-rende ia, ras adu penjahat, kah-kahina ia, ih, nandai, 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 kita ka. Dengar deh kita tawa-tawa, nandai, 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 kita ka. Jadi masuk ia ke rumah sakit, lagi masuk rumah sakit, kenca malem, dahina, kuta penjahat ndai, dak, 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 hore, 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 gitu. Hidup, hidup, ninta ka. Merawa ka penjahat, dahina ka kutana, bal-balina ka nandai, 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 nata kai lohta, nata kai lohta. Meriah sedih, meriah sedih, meriah sedih. Jadi, tamat. Nina, mulih kita. Kai oratna? Sen keri e ngenca oratna. Film ndai la lit sitik pe oratna man banta. Melala jelma nggeluhna bage bios. Nggeluh-nggeluh ka e. Erdalan ka ia, ku tiga ka ia, ku juma ka ia. E gia geluhna bios, la lit oratna. Em sikataken kata Dibata ndai, "Ula kam jadi kalak si motu," nina. Tapi lit sada nari perkataan nggeluh e, ipake perkataan zoe, nina. Zoe e ertina kegeluhen si erguna man Dibata. Kusungkun kam, ise si nepa kam? Dibata. Ise si mereken bandu kesah? Dibata. Ise si mereken man bandu gegeh? Dibata. Ise si mereken mata man bandu gelah kam banci erpengidah? Dibata. Ise si mereken babah man bandu gelah banci kam ngerana? Dibata. Dibata si nepa kita kerina. Amin. Man kadaina nepa kita? Jesaya 43 ayat 7 ngatakenca, "Semua orang yang disebutkan dengan nama-Ku yang Kuciptakan untuk kemuliaan-Ku." Jadi manusia enda itepa Dibata gelah erguna man bana. Jadi melala jelma i bas babo doni enda geluhna la erguna man Dibata. I bas sada wari, tapi enda anding-andingen e ya. Ngerana kak babi ras lembu. Reh nina babi, "O embu," nina. "Kai, kai, Bi?" nina. "Aku mon jelma enda, lo kuakap cocok," nina. "Engkai maka bage nindu, Bi?" nina. "Adi radu kita erjasa duana," nina. "Adi kerja-kerja kalak Karo, song-song lembu ipotong, song-song babi ipotong. E maka sering situhuna jasata." "Jadi uga kin maksudndu?" nina kap si lembu. "E gia, uga maka asal rubat jelma e, gelarku lalap siingetken, labo gelarndu sekali pe," nina si babi. "E maka kuakap sial kalak, asal rubat, babi, babi, nina pe. Lo sekali pe lembu, lembu," nina. "E maka aku kuakap sial me, padahal sering situhuna jasanta," nina. Reh nina lembu bagenda, "Memang, Bi. Situhuna min, sering min jasanta. Tapi sitik kal lit kangkak min bedanta," nina. "Kai bedanta?" nangkap si babi. "Bagenda. Adi mate kam, tah mate aku, sering nge gunanta man jelma," nina, "man kalak si deban. Tapi adi semasa nggeluh, e kita lain. Adi aku nggeluh, banci pake kalak e ku juma, nenggala, tah ngeritak gereta lembu. Jadi aku nggeluh pe erguna man kalak e, mate pe erguna man kalak e. Adi kam babi," nina, "e waktu kam mate kenca erguna, adi nggeluh, e erbaca bau saja ngerujur, la lit gunana." Cuba sungkun kaos kemuhenndu, kam Kristen lembu tah Kristen babi? Adi Kristen lembu selama ia nggeluh, erguna man kalak si deban. Tapi adi Kristen babi selama ia nggeluh ngancengi rusur. E maka firman Tuhan ndai ngatakenca, "Perdatekenlah alu metenget uga kam nggeluh. Jadilah kalak si pentar," nina. Pentar ertina bagi Kristen lembu ndai, geluhna erguna man kalak si deban, ipergunakenna waktu si lit uga ndai i bas ayat 16 ndai, "Dan pergunakanlah waktu yang ada." Paksa si lit e pergunaken. Nari bapakku gundari ku jam 10. 2 jam nari enggo keri tanggal 20. Ma bage? Rasa digan pe lanai kita jumpa. Bicara bage min ndai kuban, bicara bage min bicara. Kuinget temanku Reno, Reno Surbakti. Usurende, bicara ue nindu mbarenda, nande Ginting, nina. Mbarenda, enggo kempu genduari. Waktu e sitik ngenca. Tanggal 20 enda 2 jam nari ngenca. Pagi tanggal 21, 24 jam. Waktu enda kentisik ngenca. E maka nina firman Tuhan, pergunaken, pake, paksa-paksa si lit e, alu metenget. Jaga kegeluhenndu, jaga pusuh peratenndu, ula jumandu ngenca ibidendu, pusuhndu pe ibidela. Ula bukndu e ngenca usur isurindu, pusuhndu e pe isurila. Ula ayondu e ngenca usur duhapindu, pusuhndu e pe duhapila. Ula pintu rumahndu ngenca usur erukndu, pusuhndu e pe eruklah. Gelah ula lit perkara-perkara si la ngena ate Dibata bengket ku bas em kalak si zoe, kalak si pentar, kalak si geluhna erguna man kalak si deban. Geluh enda lo muat dekahna. Dekah gia kita nggeluh adi la urat-urat. Kataken man sebelahndu, lo muat dekahna kam nggeluh teman. Aku umurku 64. Enggo muat dekahsa aku nggeluh i doni enda. Kai kin kita nggeluh dekah-dekah i doni enda, cuma la kami cendelis miki. Sa doni enda ingan mesera. Lit ende-endenta, kai daramen bas doni enda. Sambung. Kai daramen bas doni enda. Doni enda ingan mesera. Darami Yesus man penebusta. Doni enda ingan mesera. I ja ingan senang? Sorga. Adi bage erkai kita ndekah-ndekah i doni enda. Tapi persoalenna, soal ke asa kai dekahna kita nggeluh i doni enda, e ruk-rukna i bas tan Tuhan. Terserah Tuhan. Lit sada anggota kami i ora e Labora. Biasa adi KKR bagenda ikut ia, ikut ia. Ia biasa ngesoting-soting bage. Jadi kenca tamat ia SMA baru denga, maka melamar ia untuk kuliah begitu. Engka man kadena lah kuliah, adi aku pangen aku ku sangap. Kam apai kam pangen kuliah tah ku sangap? Lamarna datca, datca ka adu, datca ka adu. Masuk ia Universitas i Lampung. Dan lulus tes Universitas i Lampung. Hari Minggu ndai, sendah hari Jumat, minggu 5 wari si lewat, ia ras rombongan sekolahna lawes ku tepi pantai, adi i Bengkulu, i Bengkulu. Bengkulu e deher Lampung ndai, Duru Lawit, mungkin. Lawes ia rombongan main bola, ia bas Duru Lawit ndai i bas tepi pantai. Main bola, main bola, main bola, ia je. Jadi sekalak jelma, tipaanna bola ndai ndauh. Ndauh ku lawit bola ndai. Maka reh anggota kami ndai, Beni gelarna. Ia beluh Kinderlangi. Jadi dua kalak ia ras temanna, ayakna bola ndai ku lawit. Waktu seh ia lawit, reh galumbang, gualang galumbang, babakenna kak du ia duana. Lawes ku tengah lawit. Sada temanna ndai sangket i bas batu nggeluh denga. Beni ndai pepagina maka dat. Enggo mate. Padahal jenda katakenna aku mericu kal aku sekolah Alkitab nina, la sempat. Maksudku bagenda, adi soal nggeluh, soal mate, e kerina lit i bas tan Tuhan. Amin. Tapi labo muat gedangna nggeluh enda. Aku engkai maka reh rikut 64 enggo ndekahsa kuakap aku nggeluh. Engkai maka bage? Sebab Tuhan Jesus 33 tahun ngenca umurna waktu Ia mate. Tapi 33 tahun Ia geluh erguna untuk kalak e kerina. Engkai maka berngi enda kita pulung? Erkiteken pernah Jesus nggeluh i doni enda. Ras pandita-pandita enda kerina. Adi la lit Tuhan Jesus, la kami standane. Adi la lit Tuhan Jesus, la kami si kade-kade enda. Engkai maka kami si kade-kade enda? Erkiteken pernah lit Tuhan Jesus nggeluh i doni enda. E me ertina kegeluhen si erguna man jelma si nterem. 33 tahun ngenca Ia nggeluh, tapi geluhna erguna man kalak si deban. Coba sungkun sebelahndu, asa kai dekahna kam nggeluh, enggo nggeluh ningen. Erguna geluhndu guna kalak si deban, tah lang. Uga carana gelahna geluhta e erguna, ula motu nina ndai, hendaklah kamu mengerti kehendak Tuhan nina bas ayat 17 Efesus pasal 5 ndai. Angkandu min kai peraten Dibata. Deba jelma la angkana kai peraten Dibata bas geluhna. Ayat 17, sebab itu janganlah kamu bodoh, tetapi usahakanlah supaya kamu mengerti kehendak Tuhan. Angkandu min kai peraten Dibata. Kai peraten Dibata? I bas ayat 19 ijawabna, "Dan berkatalah seorang kepada yang lain dalam mazmur, kidung pujian, nyanyian rohani, bernyanyi dan bersoraklah bagi Tuhan dengan segenap hati." Usur puji Tuhanndu, usur kataken bujur man Tuhan. Usur kita perpulungen ngataken bujur man Tuhan. Usur bas babahta nari sipuji Dibata, sikataken bujur man Tuhan. Amin gia mungkin sialami kita la bagi ukurta kal. Tapi tetap kita erlajar ngataken bujur man Tuhan. Bulan si lewat, aku lawes ku Jerusalem. Seh aku Kuala Lumpur, maka lit tasku rusur kitik-kitik kubaba, bas kerina, bas sen. Melala kubaba sen rupiah, lit dolar, lit euro, lit syikal sen Israel, lit ringgit Malaysia, lit bas lima kartu ATM-ku, lit bas lima kartu kredit, lit KTP, kartu pendeta, bas kerina. I Kuala Lumpur tangko kalak akapndu. Adi bage, ma lanai bo akapndu terkataken bujur man Dibata ndai. Ma bage kin? Ma payo nge? Hah? Uga dage. Hah? Bujur Dibata dingen mende barangta. La peduli, la peduli kai pe si terjadi, kata Dibata ngatakenca, erlajar kita ngataken bujur man Dibata. Reh ningku, "Oh Tuhan, bujur Tuhan." Uga maka bujur ningku man Tuhan, pertama, erkiteken rebi nai, rebi nai, ibuat ke la aku pasportku. Bicara la ndai buatna, maka enggo ikut ndai bene pasportku. Adi bene ndai pasportku, e mulih pe lanai banci, lawes pe lanai banci. Enggo terpaksa aku me ndai jadi warga negara Malaysia. Lanai me ndai seh aku ku jenda. Bujur Tuhan, rebi nai, ibuat ke la aku pasportku. Nomor dua, bujur Tuhan, rebi nai kupedarat handphoneku i bas tasku si ndai. Adi la enggo bene ndai enda. Adi bene, gua kin masalahna kerina nomor-nomor rekening bankku jenda kerina bas telpon. Jadi, adi la kutelpon i bank, ma banci pake kalak e kartu kreditku. Keri min ndai kerina senku asa si litna. Tapi erkiteken la bene handphoneku enda, sempat denga kutalifoni piga-piga bank si Indonesia, telu bank, Bank Mandiri, BNI, BCA. Tolong, tolong sitik blokir kerina rekeningku, ise pe makesa kartu kreditku ras ATM-ku, ulanai bere ningku. Berhasil enda memblokir. Bujur Tuhan, handphoneku la bene. Amin gia Malaysia nari ertalifon meherga nina bapangku, 25.000 sada menit. Jadi aku ertalifon saja 1,5 juta keri hanya untuk ngeblokir. Bujur Tuhan ningku. Peteluken, bujur Tuhan ningku, aku tangko kalak. Bicara anggota rombonganku ndai, min ndai tangko kalak, tah labo seri ukurna ras ukurku. Tah ndele ngandung ia gedang-gedang dalan 2 minggu, enggo ka jadi urusen. Bujur Tuhan, aku si bene labo ia. Peempatken Tuhan, bujur Tuhan, aku si tangko kalak, labo aku si nangko. Jadi melala hal i bas kegeluhenta, i ja kita banci ngataken bujur man Dibata, sebab Dibata e mehuli kal. Amin. E maka bagi nina ndai, Tuhan Jesus baik. Bage kin aturna. Sebab Tuhan e mehuli rusur katawari pe. Amin. Amin. E gia geluh enda melala ka keperlunta nindu payo. Nina isiken lah. E maka untuk geluh enda, lit ka usun ende-enden si endeken. Ku tak membawa. Terus sambung. Apapun juga saat ku datang ke dunia. Aku reh ku doni enda, kai pe la lit kubaba. Jadi sambung. Jadi dungna kutadingken kang, bo, kerina kutadingken kang. Adi bage, kai pe la lit sibaba ku jenda, lawes pe denggo kita, kai pe la lit sibaba, kai perlu iayak-ayak kal doni enda. Lit sada kucing. Mbur kal kucing enda. Jadi, merincuh ia lawes ku sada juma. Seidahna bas juma ndai, melala je pangan-pangan, lit je nurung, kai ke, ih, bicara banci aku ku juma ndai ku bas malam nari, puas nari, kal kuakap atena. E darami nangkap lubang, arah pae banci ku bas juma ndai, la lit lubangna. E duru ingan kunci ruk-rukna bas nari, lit kitik kal je lubang, biasa itamaken kalak e tanna ku bas ncekuksa untuk nalangi silik-silikna bas nari. Aha lubang nari banci aku ku bas atena. Lompat kap ia surukkenna takalna e kuah, suruk-surukkenna, suruk-surukkenna. La bengket ban kai ban ia mbur. E la sah ndai rukur, gualah carana gelah aku ku bas, gualah carana gelah aku ku bas, atena. Dungna rukur ia, e lit sada cara, guah. Kupekertang bangku. Mulai ia puasa 3 wari 3 berngi. Puasa, puasa ia. Kenca enggo 3 wari, kenca enggo 3 wari, enggo kertang. E lompat kap ia arah lubang e, suruk-surukkenna, suruk-surukkenna. Cas nina bengket ia puasa. Ore, haleluya. Sekali puas maku atena. Bas panganina kai si bas juma ndai, pangan-pangan si tangeh panganina, nurung ndai pe piga atena, ka panganina, ka panganina. Kenca 3 wari, maka ngumbur ia mulihi. Haleluya, endam sorga ndai atena. Jadi rukur ka ia, ih, enda enggo 3 wari, reh kenca kari si mada juma ndai. Idahna kari aku bas pekpekna, mate kari aku, ai maka ndaratlah aku, atena. Ai ndarat atena, surukkenna ka takalna arah lubang si ndai, lanai kasian. Ban biarna ia, kai lakokenna? Puasa ka ia 3 wari 3 berngi, kenca enggo kertang, suruk-surukkenna bana, ndarat ia. Kusungkun kam, piga wari ia enggo bas, enggo piga-piga wari, kai ulihna bas nari? Kai pe la lit kertang ia ku bas kertang kang darat. Kita pe bage, reh ku doni enda, kai pe la lit si baba. Ndarat pe doni enda nari, kai pe la lit si baba. E gia guna anakku kempuku ninta, sitadingken melala harta, sitadingken rubat me anakta e. Merincuh kam anakndu rubat? Ui, merincuh? Ai maka ula mbue sitadingken. 1 Timotius 6 ayat 6 mulai. 1 Timotius 6 ayat 6 nina bagenda. Memang ibadah itu kalau disertai rasa cukup, memberi keuntungan besar. Adi ndalani kegeluhenta enda cukup siakap. Cukup. Untungna mbelin. Aku muat berkat ndai man aku lebe. Situhuna aku, kai ateku bengkauku banci kutukur. Samping rumahku restoran. Tapi kunin, adi ndarat ka aku lebe pesan ka restoran, gule ka ia lebe ndekah bage. Lang tukur, suruh kalak enda nukur mi rebus nina si man bangku. Kukur ka adi ko mekuah ka ate suruh ka kalak enda dalan berngi. Nggo me nggo, kai si lit nggo ningku. Kutalangi kudit lit bas gadung kayu. Enggo belga. Je kunin raga-raga lit je kuidah tomat. Kupotong-potong tomat ndai, kubuat gadung kayu ndai telu potong, maka mulai man aku alu gadung kayu ras tomat. Gua perpanndu e nina ndeharaku. Nina bas pusuhku, firman Tuhan ngatakenca ibadah itu kalau disertai rasa cukup, memberi keuntungan besar. Labo aku nggirgir lumben gundari lang. Adi gia gadung ndai kupan. Kai tentu bedana gadung ras manuk? Hah? Asa ngenca bedana gadung ras manuk. Asal enggo lewat kalah-kalah e, gadung ras manuk senina nama. Ai maka perjuangenta i bas geluh enda situhuna, uga erbanca gelah lewat terowongan maut enda. Uga gelah lewat kalah-kalah enda. Jadi situhuna bagi kai kataken Dibata, ibadah itu kalau disertai rasa cukup. Aku puas kuakap. Paling tidak adi gadung kupan, tomat kupan, paling tidak timbangenku ma urak sitik. Asangken kutukur ka mi, kutukur ka manuk, kutukur ka cakkai, kutukur ka puyung kai, kutukur ka barongsai, kutukur ka aduhai. Ayat 7, sebab kita tidak membawa sesuatu apa ke dalam dunia dan kita pun tidak membawa apa keluar. Ayat 8, asal ada makanan dan pakaian, cukuplah. Enggo lit makan man pangan. Adi lit manuk, puji Tuhan. Adi ikan asin, haleluya. Ula ka kin bagi pertua, kadi pertua jo, enggo jo. Adi manuk bengkau maka ertoto lebe. Ayat 9, tetapi mereka yang ingin kaya terjatuh ke dalam pencobaan, ke dalam jerat dan ke dalam berbagai-bagai nafsu yang hampa dan yang mencelakakan, yang menenggelamkan manusia ke dalam keruntuhan dan kebinasaan. Kusungkun kam, merincuh kam bayak? Aloi sitik aku, merincuh kam bayak? Sekali nari, merincuh kam bayak? Merincuh, oke. Begiken ayat enda, ayat 9. Tetapi mereka yang ingin kaya terjatuh ke dalam pencobaan. Merincuh kam bayak? Jadi dengar kami, merincuh kam bayak? Kuogeken, adi merincuh denga kuogeken. Tetapi mereka yang ingin kaya terjatuh ke dalam pencobaan, ke dalam jerat, dan ke dalam berbagai-bagai nafsu yang hampa, yang mencelakakan. Yang menenggelamkan manusia ke dalam keruntuhan dan kebinasaan. Kutotoken kam kerina berngi enda si pulung i los enda. Kutotoken kam kerina bayak. Amin. Tapi ula kam merincuh bayak. Erdahin aja, mejingkat kam, mejingkat kam erdahin, dahiken tugas-tugasndu alu mehuli. Adi ibereken Dibata kinibayaken, puji Tuhan. Tapi adi la bayak, lias man, cari pagi makan sore. Haleluya. Asal ada makanan dan pakaian, cukuplah. Sungkun kalak aku, kam merincuh jadi pendeta si bayak, lang. Kam merincuh jadi pendeta si terkenal, e pe lang. Kam merincuh jadi pendeta si sukses, e pe lang. Adi bage kai kam merincuh, sada ngenca si aku merincuh, ngelakoken kai si ngena ate Dibata. Gelah sada wari pagi, adi kata wari, mate aku. Begiken, begiken nande bapangku. Adi begindu pagi berita mate Pendeta David Surbakti nina, tah ogendu bas koran, turut berduka cita atas meninggalnya Pendeta David Surbakti, ula kam tek. Adi begindu pagi berita enggo mate Pendeta David Surbakti nina, ula kam tek, aku la mate-mate. Firman Tuhan ngatakenca, mungkin dagingku tanemken, tapi aku nggeluh denga. I ja bas kegeluhen si rasa lalap, si aku merincuh denggo, seh i lebe-lebe Dibata, enggo inimai je Tuhan Yesus. Labo sungkunna, asa kai enggo kinibayakenndu, piga enggo rumahndu, asa kai belangna jumandu, piga motorndu, lang. Sada ngenca si aku merincuh begisa, bagus hambaku yang baik, engkau sudah melaksanakan tugas-tugasmu. E saja enggo malem ateku. Ayat 10, karena akar segala kejahatan ialah cinta uang. Kita perlu sen, tapi tidak perlu cinta uang. Sebab oleh memburu uanglah beberapa orang telah menyimpang dari iman. Uga buena jelma gara-gara sen rubat ras seninana. Uga buena jelma gara-gara sen rubat ras kalimbubuna, rubat ras anak beruna. Rendah, enggo mulai ndarat ia bas firman Tuhan nari. Em kalak si motu ndai, kalak si pentar ndai, kalak si mengerti untuk kai ia nggeluh. Ingatlah rusur Matius 6 ayat 33, gua nina, "Carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, maka semua itu akan ditambahkan padamu." Darami aja kai peraten Dibata. Darami aja kai si ngena ate Dibata. Si deban-si debanna isediaken Dibata man bandu. Amin. Amin. Sada wari idilo bupati kami. Bupati si enggo lewat. "Pak Pendeta," kai Pak Bupati? "Suruh sitik anggota nuan sukat." Ah, maka bupati ka suruh nambah anggota nuan sukat. Suan sukat, suan gadung. Gua, enggo kurang pangan Indonesia enda. Gua ia denggo, kelehen ia, gua, gelah ula tanah Karo enda kelehen. Reh ningku, "Pak, salah kami," ningku. Kata Dibata ngatakenca, Wahyu 6 ayat 6, bahwa la banci lang sekali paksa denggo lit zaman kelehen, secupak gandum sedinar harganya, upah ngemau sada wari, tertukur sada gantang beras ngenca denggo. Asa kai gundari beras sedayan? Hah? 150? Murah denga. Adi enggo upah sada wari sada gantang. Adi ngemau 50.000, tertukur sada gantang ngenca, berarti sada tumba enggo 200.000, sada ayan enggo 2 juta, bage pagi regana beras. Enggo kataken kata Dibata bahwa denggo, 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 ku lebeta e labo reh jorena. Jadi kelehen, tetapi Wahyu 6 ayat 6 ngatakenca, tetapi minyak minyak dan anggur tidak dirusakkan. E maka Pak Bupati, amin gia adi mericuh kam taneh Karo enda, la jadi kelehen, jadiken kalak Karo jadi minyak dan anggur. Kalak si erkiniteken nandangi Tuhan, kalak si erkiniteken nandangi firman Tuhan. Adi kalak Karo enda enggo tuhu-tuhu kalak si erkiniteken, i bas ingan kalak e banci kelehen, tapi kalak-kalak Karo ipelihara Tuhan. Jadi geluhta enda bersandar uga carata kekelengenta nandangi Tuhan. La perlu kita mbiar nandangi kegeluhen enda. Kataken man sebelah-sebelah, "Ula kam mbiar nandangi kegeluhen enda, teman." Mbiar gia kujakiamken. La perlu mbiar. Dibata si nepa kita. Amin. Dibata enggo iaturna geluhta seh jilena, seh ulina. La salah-salah. Ibatna igungta ku teruh lubangna. Enggo pas e. Adi ku das banna lubangna, udan kencang kandu. Iban Dibata buk bas takalta, banna ka buk je mabo mata te. Enggo atur Dibata gelah perturahna la seri das ras je. Mebeluh kandu ia, la bicara seri, buk e gedangna ras alis enda. 2 minggu sekali buka tambur mate. Jaga me mamanya kalak ibu si bagi tangan di baju e. Oh, kam ngai, kam ngai, ngai yang bagi gedangna buk e. E beluhna Dibata e, enggo aturna buk das. Ras mabo mata e, enggo aturna uga perturahna. Enggo aturna uga ipente, gelah ula seri perturahna ras buk e. Bicara seri kandu, ipente perturahna ras silu-silu te lah dia kandu. Tisik nari gua bage, mesti ka. Gunting. Gunting ka, gunting ka. Enggo mejile kerina iatur Dibata. Amin. Iberekenna banta dua mata, sada baba. Lo kandu salah Dibata e, labo menda jilen kandu sada mata dua baba. Engkai maka dua banna matata sada babahta, gelahna melala inin, ula melala ngerana. Maka adi dua babahna, kandu sada bahasa Indonesia, sada cakap Tapanuli. Iatur Dibata, diatur Dibata. Kerina enggo mejile, e maka ula kai pe kita mbiar. Amin. Perdateken uga carandu nggeluh, adi daramenndu lebe. Kerajaan Dibata e lebih asang kerina, urusen si deban, si debanna, enggo kerina mejile iaturken Dibata. Pergunakanlah waktu yang ada. Ayat 16, "Dan pergunakanlah waktu yang ada." Paksa si lit e pake. Adi enggo melawenca, e enggo la lit gunana. Kuan-kuan bahasa Indonesia, kalau nasi sudah menjadi bubur. Gua nari ban. Ya ban jadi bubur ayam. Maksudna enggo melawenca, enggo melawenca. E maka pergunakan waktu-waktu yang ada. Alu uga, labo alu bios ndai, la lit oratna. Tapi joe, geluhta e erguna man kalak si deban. Aku ertoto, Tuhan, adi geluhku enda erguna denga man kalak si deban, terakap denga akap kalak aku nggeluh, berelah aku nggeluh. Tapi adi geluhku enda terakap man bangku saja ngenca, enggo me erkai aku ndekahi doni enda, i sorga lebih senang, oke? Dauh lebih senang i sorga. Erkai nari aku nggeluh i doni enda, adi aku nggeluh hanya untuk diriku. Tapi adi geluhku enda banci denga erguna man kalak si deban. Banci denga aku reh ku rumah kam enda, nehken firman Tuhan, berelah man bangku kegeluhen. Tapi adi geluhku enda lanai erguna, tapi adi geluhku enda lanai erguna man kalak si deban, tapi erguna man diriku saja, enggo me erkai nari aku nggeluh i doni enda. Kataken man sebelahndu, adi lanai bo geluhndu erguna man kalak si deban, mateken. E kata tuhu e, la kata tengteng. Adi melawenca, lanai lit gunana. Lit sada nande-nande. Lanai lit perbulangenna, mate. Enda cerita i negeri Cina. Jadi anakna sada ngenca, dilaki. Tapi anakna enda kejem kal menangi nandena enda. Asal salah sitik lagi nandena, repar. La lit jelma si bage. E kap, ban la lit jelma bage kap maka jadi cerita, lang adi bagi kalak si deban kena, la kap jadi cerita, megi. Adi pagi-pagi aku juma, karben mulih, la kap jadi cerita. Justru ban aneh, e kap maka enggo lit ceritana. Sitik-sitik erdepar, sitik-sitik erdepar. E maka nandena e mbiar kal nina ia. Nande, aku tiap wari pokokna jam 1 nakanku enggo harus i juma. Jadi nandena i rumah, anakna e erdahin ku juma. Asal jam 1 lewat 1 menit lagi ia, bear! Ngurus nakan saja pe. Lah, e maka nandena e mbiar kal. Usahakenna rusur ula terlambat, usahakenna rusur ula terlambat. Amin ke bas pusuhna nande. Tuhan, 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 geluhku, anakku pe bage. Sakit ukur nandena. Sada wari, aturna enggo medak nandena enda erdakan, tertunduh nandena enda. Enggo medak ia nina, ih. Enggo hampir jam 1. Pedas-pedas pesikapna, pesikapna, pesikapna nakanna. Jika jadung sikap nina, enggo jam 1.30. E maka lawes ia ku juma, gedang-gedang dalan adingku. Sendah gua nari ban anakku ndai, setengah jam ka terlambat adingku. Kuakap dedehina nari kari aku, dedehina kari aku ate. Nandena enda. E maka kantingna ka ndai, alu mbiar. Je anakna ndai kundul ka ndu i bas sada teruh batang kayu, nimai-nimai reh nandena. Kuah maka nandena langa reh, kuah maka nandena langa reh. Rempet idahna das batang kayu e, lit je asar perik. Idahna bas asar ndai lit je piga-piga anak perik ndai. Ntisi-ntisi kabang indungna, kenca reh ia babana pangan untuk anakna e. Jadi kabang ka ia daramina pangan, reh nina rukur, ih, keleng nari ngardi ate indungna ndai nandangi anakna enda, atena. Ih, rempet sadar ia, ih, nandeku. Nandeku pe keleng kal atena nganan aku situhuna. Ia pebelin aku, taruhkenna rusur nakanku, taptapina uisku. Andiko gualah aku enda, uga maka selama enda kejam kal aku man nande, uga maka kutayapi nande, gualah aku enda, lempak kal aku. E maka sendah. Adi reh kari nande, ercimpuk kari aku bas teruhna kene, lempak aku nande, ningku kari man nande. Maka waktu idahna nandena reh dauh-dauh nari nganting raga, idahna medak ia, "Nande!" nina, ayakna nandena. Si nande lebe nari ia. Uga pe sekali dedehina aku atena. Nah, enda. Kiam nade enda. Reh anak nade timai, nade timai. Reh terna nade enda. Kiam ia, kiam ia. Seh ia i bas duru sada jurang si mbages. Kai jurang basa Karo? Seh ia bas sada embang si mbages, i ja teruh lit lau mengah. Maler lau, lau si terkenal i Cina, Sungai Kuning nina, Huangho nina, si deras kal launa ndai, sekian nande ndai, seh ia tepi embang ndai. Idahna anakna ndai, reh dekahna, reh dekahna, reh dekahna, reh dekahna, reh nina nande ndai, gendak ia rukur, daripada dedahi anakku aku, pangan mate saja aku, lompatkenna ku teruh. Waktu anakna ndai kiam seh duru embang ndai, idahna nandena. Enggo gedak-gedak mongga. Anakna enda lompatkenna ku teruh. Tah ku sampati nandena, lompatina ku teruh. Kai si terjadi? Dungna datca. Nandena ndai tapi enggo mate. Angkatna nandena ndai. Nina, "Nande, bicara tehndu min uga ukurku, nande. Uga morana ateku nandangi kam, nande. Uga lepakna kuakap aku nandangi kam, nande. Bicara tehndu ukurku, nande," nina. Tapi enggo melawenca, enggo mate nandena ndai. Uga pe nina lanai lit gunana. En kata Dibata katakenca, "Pergunakanlah waktu yang ada." Berngi enda kita langa melawenca. Pagi banci jadi enggo melawenca. Bagi anak perana si kukataken bene ningku ndai, adi gundari gua nari ningen. Adi enggo ia mate hari Minggu ndai. Tapi berngi enda langa melawenca. Banci denga kita reh, "Oh Tuhan, aku mulai berngi enda. Ergiah-giah ukurku ngikutken Kam, Tuhan. Mulai berngi enda, aku lanai nggeluh bagi kalak si mautu. La lit tujunku nggeluh. Mulai berngi enda, kuangka kai tujunku nggeluh. Gelah memuliaken Kam, Tuhan. Gelah kupuji Kam, Tuhan. Uga carana gelah geluhku enda erguna man kalak si deban, banci mabai ia reh man bandu, Tuhan." Adi e jadi tekadta bas berngi enda, aku yakin bas wari-wari si reh geluhta banci erguna man kalak si deban, banci erbahan pekerjaan Tuhan reh majuna, banci erbahanca taneh Karo enda si menangken untuk hormat kemuliaan gelar Tuhan.